פיין, יעצט האלט מיר דא, אונז ווייסט מיר נישט ווי מען האלט, דאס איז די עכטע די עכטע ענין, מען לערנט לערנט נישט מיט חיים אברהם שם ירוחם ישראל דוד, מען הייבט אן קי"ג עמוד ב', אמר שמואל, גדי, שטייט לא תבשל גדי בחלב אמו, דריי מאל שטייט לא תבשל גדי בחלב אמו, וואס איז דעם גדי? זאגט ער אזוי, גדי, לרבות את החלב, אויב איינער האט געקאכט חלב און חלב, דאס איז beautifully confusing, ווייל דו ווייסט נישט וואס מיינט וואס, עס שטייט צוויי מאל די זעלבע ווארט, אבער ס'מיינט, ס'איז שאלה איז אזוי, חלב איז חלב איז דאך בשר, ס'איז פליישיגס, איז גדי לרבות את החלב, גדי לרבות את המעשה, גדי לרבות את השליל, so חלב און מעשה איז דא א גרויסע חידוש אז מ'טאר זיי anyway נישט עסן, עס איז דא דא א גרויסע חידוש לכאורה אז איסור חל על איסור, ווייל אונז ווייסן מיר דאך בעצם בדרך כלל קען זיין אז אין איסור חל על איסור, אבער דא זאג איך דיך אז אפילו א מעשה, מעשה מיינט א נבילה, אדער א א מעשה אדער א חלב, נאך אלץ איז דא א איסור. אויך לרבות א שליל. וואס איז א שליל? א שליל איז א קינד וואס מען האט געטראפן אין די מאמע. איז דאס אויך איז מחייב. דאס האט אפילו, לאמיר זאגן אונז האבן געלערנט ס'איז נישט דא אויף דעם קיין דין שחיטה, קען זיין ס'איז נישט דא אויף דעם קיין דין גיד הנשה, אדער אנדערע ענינים, אדער חלב. אבער די בשר האט עס, הייסט א דין בשר, קען זיין די בשר איז נישט דא קיין טרייפות אויף דעם, ווייל ס'איז מתייחס צו די שחיטה פון די מאמע, און ס'דארף נישט קיין שחיטה ווייל ס'איז נפטר מיט די שחיטה פון די מאמע, אבער בשר איז עס, ס'איז אזוי ווי בשר פון די מאמע, און ממילא איז יע דא לרבות את השליל, גדי להוציא את הדם, יא, בשר נישט נישט קיין נישט קיין דם, גדי להוציא את השליה, שליה, יא וואס איז די שליה? שליה איז די sack מיין איך. יא, די sack וואס נעמט דא די baby, איז דאס איז נישט די baby אליין, דאס איז א שליל, דאס יא, אבער די שליה איז נישט, איז איז נישט, האט נישט קיין דין בשר. גדי להוציא את הטמאה, okay, פיין, להוציא את הטמאה. וואס מיינט דאס? די פלייש פון א הונט. איינער וואס קאכט די פלייש פון א הונט אין חלב, איז ער פטור פון בשר בחלב. און נישט דאס איז די בשר בחלב וואס די תורה אסר'ט. יעצט אונז גיימיר דארפן מחלק זיין צווישן, אה, גוט מארגן רבי. איז איז פיין. איז לאמיר זעהן. בחלב אמו ולא בחלב זכה. so, בדרך כלל אז א זכה produce ט נישט קיין חלב, אבער אויב produce ט ער עפעס כעין חלב, איז דאס אויכעט, איז דאס האט נישט קיין דין חלב. ולא בחלב שחיטה, און נישט חלב וואס איז ארויסגעקומען נאכן שחיטה. בחלב אמו ולא בחלב טמאה. יא? פיין. איז האבן מיר סיי ביי די גדי מוציא געווען עניינים וואס זענען נישט קיין בשר, מרבה געווען אנדערע זאכן וואס זענען יא בשר, סאו מ'האט מוציא געווען א כלב, לאמיר זאגן פון ביידע, סיי עס איז נישט קיין בשר און נישט קיין גדי און איז נישט קיין אמו. right? די תורה האט גע'אסר'ט א מין טהור במין טהור חלב. on the other hand, יעצט דם איז אויך נישט קיין בשר, אבער אבער חלב און שליל זענען יא בשר. פיין. גמרא האט לצג די כתיבה ואנן שיטה דרשינן. אונז האמיר דריי גדי'ס און אונז האמיר געזאגט זעקס זעקס דרשות. יא אזוי ווי יענער געזאגט. יא איך האב דריי passions. יא math, traveling, ניין ער האט געזאגט science, traveling, food, and math. יא דאס איז געווען די זאך. עניוועי, נישט געכאפט די joke. אבער די point איז אז דו האסט געזאגט דריי זאכן האט עס מרבה געווען זעקס זאכן. איז זאגט די גמרא אז נו so וואס איז דא זיין? כסבר שמואל, איסור חל על איסור. okay, so איסור איז יא חל על איסור. און ממילא איסור חלב ומעשה מחד קרא נפקא. דם נמי לאו גדי הוא. ושליה נמי פרישא בעלמא היא. די גמרא טוט אזוי. די גמרא זאגט איך בין נישט דאס אלץ מרבה פון גדי, ווייל טראכט אריין. איז אזוי, גדי טאקע קען מרבה זיין מעשה. פארוואס? ווייל עס איז א גרויסע חידוש, איסור חל על איסור. מעשה איז א נבילה. so עפעס וואס האט שוין איין איסור, גייט דא גייט מען דא לערנען אז מען קען דא צולייגן נאך אן איסור וואס דאס איז בשר בחלב. יעצט, די חידוש דא פון די גדי איז נישט לרבות את המעשה, לרבות עפעס האט שוין א איסור פארדעם. און ממילא מעשה, כלומר נבילה, און און חלב, קומען פון די זעלבע גדי. יעצט שליה, שליה איז נישט קיין דרש פון די ווארט גדי. א שליה איז נישט קיין פלייש. דאס דאס לערן איך פון א דרש מיינט אז דא דא א איבעריגע ווארט, וואס איך טו מיט די איבעריגע ווארט איז איך מרבה זיין א דרש, דער דרש גייט מרבה זיין נאך עפעס וואס שטייט נישט דא אין פסוק, אבער ס'שטייט דא אין פסוק אין גדי שטייט נישט שליה, ווייל של ווייל שליה איז א פירוש בעלמא, און ממילא ער דארף נישט צוקומען צו נאך א דרשה, ער איז פון די טייטש פון די פסוק אליין. וועלכע אנדערע? און דם אויך איז פאר די זעלבע סיבה, דם שטייט גדי, גדי נישט קיין דם. יעצט א מעשה מיט חלב און דאס איז גדי, אה, דאס דארף איך שוין א דרש, אבער ס'איז די זעלבע דרש, און ממילא סיי נבילה, דם, שליה, און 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 נאכאמאל, נבילה, חלב, שליה און דם, ווייס איך אלע פון איין פסוק. נו, און מיך איבערגעבליבן צוויי אנדערע גדי'ס. די צוויי גדי'ס, נו, האב איך האב איך קען איך יעצט מאכן דרשות. פשי לי תרי חד רב עס איז שול רב דמיט ביי מיט מיי. beautiful, כפתור ופרח. זאגט די גמרא וויאזוי שמואל איז חל על איסור? אזוי, שמואל האלט אז דו האסט א שטיקל חלב, און דאס אויב דו עסט עס וועסטו באקומען מלקות, דו גי דו לייגסט פוטער ארויף אויף דעם און דו קאכסט עס מיט פוטער גייסטו יעצט כאפן צוויי מאל מלקות, דאס איז דאס איז די דין פון איסור חל על איסור. יא ווייל ס'האט שוין א איסור פארדעם און דו גייסט צולייגן נאך אן איסור, לכאורה ווי קען צוקומען אזא גרויסע מחלוקת אין גאנץ שס צו איסור חל על איסור אדער נישט, די תוכן פון די מחלוקת איז אז עפעס וואס איז שוין אסור קענסט נישט מאכן מער אסור, ס'איז שוין אסור, די תורה האט שוין rejected, און ממילא אויב דו גייסט צולייגן עפעס צו דעם וועט גארנישט געשען. שמואל דא זיכער האלט אז איסור חל על איסור, ווייל ער זאגט דו קענסט נעמען א שטיקל נבילה, דו לייגסט ארויף אויף דעם פוטער, ביסטו חייב אויף דעם בשר בחלב. זאגט די גמרא, אזוי אזוי טאקע, שמואל האלט ואמר שמואל משום רבי אלעזר מנין לכהן טמא, שאכל תרומה טמאה, א כהן טמא וואס האט געגעסן תרומה טמאה, ס'איז דא דא צוויי problems, ערשטנס א כהן טאר נישט א כהן טמא טאר נישט עסן קיין תרומה, און א כהן טהור טאר נישט עסן קיין תרומה טמאה, איז דא בעצם דא דא צוויי problems, זאגט שמואל אז ער האט נאר איין פראבלעם, ער האט נאר איין ענין. אינו במיתה, ער האט נישט די דין פון מיתה בידי שמים וואס דאס באקומט איינער וואס עסט תרומה טמאה, שנאמר ומתו בו כי יחללוהו, פרט לזו שמחוללת ועומדת. so א כהן טמא וואס עסט תרומה איז מיתה בידי שמים, אבער היות די תרומה איז נישט susceptible צו טומאה ווייל ער די תרומה איז די תרומה די תרומה איז נישט דא דא קיין פראבלעם פון תרומה טמאה ווייל דער כהן איז בכלל נישט, בכלל נישט אין די פאר, פארקערט, די, ער גייט נישט באקומען מיתה בידי שמים פאר די כהן טמא וואס האט געגעסן תרומה, ווייל די תרומה איז תרומה אויך, איז טמאה אויך. נו זעסטו לכאורה, יא עפעס וואס איז מחוללת ועומדת, וואס האט שוין א איסור קודם, גוט מארגן, איז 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 ער גייט נישט אננעמען קיין נייע problems. נו, האמיר דא א פראבלעם. שמואל האלט איסור חל על איסור אדער נישט? זאגט די גמרא, איבעית אימא בעלמא איסור חל על איסור, ושאני התם דמיעטי רחמנא ומייתי ביה. so עס קען זיין לעולם שמואל האלט איסור יחל על איסור, און וועגן דעם ביי חלב און בשר און און חלב און נבילה וועט ער גיין מיט דעם, נאר דארט האט די פסוק להדיא ממעט געווען ומתו בו כי יחללוהו פרט לזו שמחוללת ועומדת, און ממילא תרומה איז די anomaly, תרומה די יוצא מן הכלל, ווייל די פסוק האט עס להדיא ממעט געווען. איבעית אימא בעלמא כסבר שמואל אין איסור חל על איסור, ושאני הכא בשר בחלב איז אנדערש דרבי רחמנא גדי, אז כ'האב א עקסטערע לימיט פאר דעם. ואיבעית אימא דידיה דרבי. אה, אז דאס איז שמואל בשם רב אלעזר, און דאס איז שמואל אליין. שמואל אליין האלט איסור חל על איסור. רב אלעזר האלט אז אין איסור חל על איסור. בעי רב אחדוה בר אמי מרב. המבשל בחלב גדי שלא הניקה, מאי. okay. ס'דא דא אזא שאלה, אינטערעסאנטע שאלה. די, די, וואס האט א ווארט, וואס האט א דין חלב? שוין אונז האמיר געזען, חלב מיינט נישט יעדע fluid וואס קומט ארויס. פארוואס? ווייל חלב זכר האט נישט קיין דין חלב. יעצט וואס איז מיט א חלב פון א גדי וואס די מאמע האט נאכנישט געגעבן birth? איז בעצם זי הייבט שוין אן produce ן מילך נאנט צו די birth, יא, אזוי די אזוי די מציאות, יא, so נאנט צו די birth הייבט זי שוין אן צו produce ן די חלב אזוי זי זאל האבן חלב ווען די baby גייט געבוירן ווערן, אבער למעשה די baby איז נאכנישט געבוירן, so האט ער שוין א דין חלב אדער איז ער נאכנישט קיין דין חלב? דאס איז די שאלה. המבשל ווי זעמער דא? בחלב גדי שלא הניקה מאי. אמר להם איז דאך שמואל למימר בחלב אמו ולא בחלב זכר, איז זכר איז לא לכלל, אבל אם, לכלל אם, אבל האי כיוון דבא לכלל אם אסור. זאגט ער זיי, זאגט די ממש שוין דארט ווי אונז האבן אויסגעשמועסט. פארוואס דארף איך זאגן חלב זכר? אויב ס'וואלט געווען אמת אז אפילו חלב פון א נקבה האט אויך נישט קיין דין חלב, באופן פון פון לא יניקה, איז דעמאלט נישט מעג דארף זאגן אסאך א גרעסערע חידוש, אז נאר מציאות פון א גדי וואס געבט חלב, וואס איז א legitimate חלב, מיינט די די חלב אין פינף מינוט ארום נאך די birth וועט זיין נארמאלע חלב, איז פון די fact אז שמואל איז דאס נישט ממעט און איז נאר ממעט די זכר, קא משמע לן אז חלב אם שלא יניקה האט דין פון חלב גמור. און ממילא מ'איז חייב אויף דעם, איתמר. המבשל חלב בחלב, יא, חלב בחלב. המבשל חלב בחלב. ס'איינער, יא, איינער נעמט חלב און ער קאכט עס מיט חלב. איז וואס די מעשה? האבן מיר שוין געזען. אונז האבן פריער געזען אז שמואל האלט לוקה. פארוואס? איסור חל על איסור. רבי אמי ורבי אסי חד אמר לוקה וחד אמר אינו לוקה. לימא בהא קמיפלגי. מאן דאמר לוקה קסבר איסור חל על איסור. מאן דאמר אינו לוקה קסבר אין איסור חל על איסור. Gorgeous. לעולם איז דאס די מחלוקת. חלב האט דאך אן איסור, דו לייגסט צו חלב יעצט, האסט דאך גארנישט געטון ווייל שוין געווען איסור פארדעם, און ממילא אויב דו האלסט אין איסור חל על איסור אינו לוקה, ווייל ס'איז חל על איסור איז לוקה. מנא לא. כולי עלמא אין איסור חל על איסור. נאר, און וועגן דעם אכילה כולי עלמא לא פליגי דלא לקי. אבער די אכילה איז זיכער נישט לוקה ווייל דו האסט ביסט געווען מחיוב מלקות אויב דו בייסט אריין אין חלב, יעצט אז דו האסט צוגעלייגט חלב צו דעם חלב איז האסטו נישט צוגעלייגט קיין איסור, און ממילא אין איסור חל על איסור, אבער די אכילה ביסטו נישט לוקה. כי פליגי אבישול, מאן דאמר לוקה חד איסורא, מאן דאמר אינו לוקה לא חפקר א, איז אזוי. לעולם, איך פארשטיי זייער גוט די מאן דאמר בישול חייב, פארוואס? ווייל דאס איז נישט קיין איסור חל על איסור. און לאמיר דא פארשטיין, די תורה אסר'ט מיך צו עסן חלב, ער אסר'ט מיך נישט צו קאכן חלב, איך מעג קאכן חלב. איז יעצט, יעצט אז דו האסט, יעצט איז נישט קיין איסור חל, איז נישט קיין איסור חל על איסור. פארוואס? ווייל קאכן חלב מיט חלב איז נישטא קיין איסור פאר דעם, און ממילא וואלסטו געדארפט זיין חייב, און אזוי האלט טאקע די מאן דאמר וואס האלט לוקה. די מאן דאמר וואס האלט אינו לוקה זאגט א מורא'דיגע. נישטא קיין איסור קאכן חלב, דאס זאג איך. און ממילא איז דא דא א נייע איסור. ווען דו קאכסט יעצט חלב בחלב, איז קומט נישט אריין איסור חל על איסור, ווייל ס'איז קיינמאל נישט געווען אסור. זאגט די אנדערע מאן דאמר אבער ניין, די איסור פון בישול בשר בחלב און די איסור אכילה בשר בחלב זענען interconnected, און ממילא היות מען גייט נישט זיין חייב ווען מען בייסט אריין אין דעם, ביסטו נישט חייב, אין אנדערע ווערטער די תורה אסר'ט נאר צו קאכן עפעס וואס איז אסור צו עסן, עפעס וואס גייט נישט זיין אסור צו עסן אלס בישול בשר אלס בשר בחלב, עט נישט זיין, איז די סברא זאגט גראדע פונקט פארקערט, און א מזל די איכא דאמרי גייט דיר זאגן, די סברא זאגט פונקט פארקערט, די סברא זאגט אז ווען די תורה זאגט לא תבשל גדיך לב אמו מיינט אז אז די אז די תורה אסר'ט צו די תורה אסר'ט צו עסן עפעס וואס איז דא א איסור צו קאכן, יא וועגן דעם שטייט לא תבשל אז די עיקר איסור איז די בישול און די תורה אסר'ט דיך צו עסן עפעס וואס דו האסט געקאכט, אבער צו זאגן אז די תורה אסר'ט דיך צו קאכן עפעס וואס איז אסור צו עסן וואס קומט שפעטער איז אביסל funny, אבער למעשה אזוי האלט די ערשטע איכא דאמרי, לאמיר זען. לא אבקר רחמנא אכילה בלשון בישול, פארוואס רופט די תורה אן אכילה בישול? כיוון על אכילה לא לקי, ווייל היות אין א case וואס אין ללמדך אז אין א case איז מען נישט חייב אויף די אכילה, בישול נמי לא לקי. ואיכא דאמרי פארקערט, א בישול כולי עלמא לא פליגי דלקי. זיכער אז מען איז לוקה אויף די בישול, ווייל די בישול נישט דא קיין קומט נישט אריין אין די סוגיא פון איסור חל על איסור. ס'קאן נישט קיין איסור אויף די בישול ממילא איז א נייע איסור איז א בישול זיכער חייב. כי פליגי אכילה, מאן דאמר אינו לוקה, דהא, אין איסור חל על איסור. פיין, זאג די אכילה ביסטו נישט חייב ווייל די חלב איז שוין געווען אסור פארדעם. און מאן דאמר לוקה לא חייב ר' נחמן אכילה בלשון בישול, כיוון דאבישול לקי, אכילה נמי לקי. און וואס איז מר ר' חדא מר ר' חמא ולא פליגי. און די מר ר' חדא מר ר' חמא ולא פליגי גייט אויסקומען די זעלבע ווי די צווייטע איכא דאמרי. מר ר' חדא מר ר' חמא ולא פליגי מיינט אזוי, אויף די בישול איז מען כולי עלמא אויף די בישול איז מען חייב, פארוואס? ווייל ווייל להכי תלי רחמנא בלשון בישול אז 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 ס'איז נישט די זעלבע ווי די צווייטע גראמער, ס'איז אביסל אנדערש. אויף די בישול איז מען חייב ווייל אין איסור חל על איסור און דאס קאן נישט ווערן קיין איסור פארדעם. meaning, כלומר, די וועג ווי מ'גייט לערנען יעצט איז, די הלכה איז אין איסור חל על איסור לכולי עלמא. און וועגן דעם אויף די אכילה האלט קיינער נישט מ'איז חייב, און אויף די בישול האלט יעדער מ'איז חייב ווייל ס'איז נישט געווען קיין איסור פארדעם. מרא מיתיבי. מיתיבי, המבשל במי חלב. גייט לערנען נאך אביסל בענצי. איך וויל פשוט נישט זאלסט אנקומען שפעט אין כולל. יא, איך גיי ארויס נאך דריי מינוט. מיתיבי המבשל במי חלב. מי חלב מיין איך הייסט whey. איז דא איינער דא ווייסט? דו וואלסט געוויסט ארי. Whey הייסט עס? יא. W? Okay, ס'הייסט whey מיין איך. Whey? אה, whey. איז די whey, ער איז די מי חלב, ער איז די וואסער וואס וואס ווען מ'מאכט cheese איז איז אים נעמט מען אראפ, ער ער גייט ארויס. ער איז די lighter part פון דעם פון די מילך. Whey. איז המבשל במי חלב פטור. ווייל דאס הייסט נישט קיין חלב. דם שבישלו בחלב איז אויך פטור. העצמות והגידין והכרניים והטלפיים שבישלו בחלב איז אויך פטור ווייל ס'איז נישט קיין בשר. הפיגול והנותר והטמא שבישלו בחלב איז חייב. פיגול והנותר והטמא שבישלו בחלב איז חייב. וואס איז פשט? איז איסור חל על איסור. פארוואס? איז אזוי, האי תנא סבר איסור חל על איסור. און ממילא, וועגן דעם האלט ער אז פיגול און נותר, וואס זיי האבן שוין א pre-existing איסור, איז קען צוקומען א נייע איסור אין בשר בחלב. די גמרא, מבשל במי חלב פטור, מסייע ליה לריש לקיש. ס'איז א ראיה צו ריש לקיש, דתנן, מי חלב הרי כחלב. אז מי חלב האט א דין ווי חלב. המוחל, מוחל איז די די דזשוס וואס קומט גלייך ארויס פון די זיתים. ס'איז נישט עכט oil אבער ס'איז דזשוס, הרי כשמן. אמר ריש לקיש לא שנו אלא להכשיר זרעים אבל לענין בישול בשר בחלב, מי חלב אינו כחלב. זאגט ריש לקיש אה ממש די הלכה אז ווען הייסט עס כחלב נאר נאר פאר פאר זרעים, כלומר אונז ווייסן מיר דאך אז ס'איז דא זיבן משקים וואס קענען מכשיר זיין, צוויי פון די זיבן איינס איז חלב און איינס איז שמן, זאגט די זאגט די ברייתא אז אז מוחל איז שמן אפילו עס איז נישט קיין oil, מי חלב איז חלב, דאס איז נאר פאר פאר להכשיר את הזרעים, אבער פאר איסור בישול בשר בחלב דאס איז נישט זיין אויף די מי חלב, פאר דעם דארף מען חלב proper. און אונז גיימיר דא דארפן stop ן. בשלום. דארף גיין כולל.